Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja 27 tarík, 12 mac 2019, cukkurbar. Dusra partot mazé begair cíkari sára tir marilé nizolla nuksan, yíanor kessú detail asé. Mytel kompanire dóri niyói hoóddiya forisaluk goré. E bagiye, yá ekkán asé. Mumpite parti hoódde hítara boyan gorér, thaimoto sára honó ham nái buli hoiyóre. NLD partir ugatha. Uire Ting hoódde íte mori giyé de, mari felaiyé de, NLD ye habos neraiyé special. Ín bekkín Rohingyar pointor uore hotá yían aibó de. Ín bekkínot. Bekkín Rohingyar fiçor uore aiccé de, étalla hotá ín solodde. Begair cíkari muúnti, zodi muúnti cíyari zodi no tákile, cér zodi muúnti no tákile, tir maronnan bekar. Tuñí zibáre thíkiba, híba zodi muúnti nái de óile, tuáñr tirgúa bekar gelgói. Tuñí hotá hoiyó de, híinnin bekar óigiyoi. Ziín hotá hoiyó, hotá yó bekar óigiyoi. Tir maijjó de óile tir bekar óigiyoi. Kiyá muúnti cér nái de étalla. Yían bicí zoruri, yíanor pointor aññí onoráre dir. Zibá uggúa Mytelor head duizon. Arkanor mazé de asé, ítara network felaiyé de Mytel olaiyé. Mane Mytelor net ziín asé, Mytel kompanir torofottí hítara de asé Arkan stetor zimmadar duizon. Tóile Mytel hoóde íba Vietnamor kompani. Ehón teknolojir thaimot mazé network bizines zibá asé, íbar endila faida honó mikká nái. Zibáre network bizines en hoó. Zita policy. Íba óilde network bizines hoóde íba zita policy. Bodda morok edde fuçok mui baiccóm. Íbare hoóde zita policy. Yá yó Mytel kompanir head zibá asé, duizonoré dóri loigiyói Arkanor elakar zimmadar, e bagi. Cottor mazé, Copuror mazé ham gorédde ínttu loigiyói en hoór. Tóile híba óiye de Vietnamor kompani. Vietnamor kompani de kompani, híbaye militariye de asé, zedún netor beci issá ham asé, net kompani ókkolor dóri raké ínoré. Hítarar átot mazé bizines íba. Kiyá? Teknolojir zobana, zedún teknikal ham aiyé, ham ínor mazé faida beci de, ítalla íba ítara córik gorí fele. Militari ókkole córik gorí ítara hama de fucá. Ítarar bazarot gólibo de fucá íba. Tóile hé militarir fóti ham gorédde hétalla dóri loigiyói né, naki militari kompani de dóri loigiyói, militari ful pawar córik íbar mazé. Hissá militari ainné de yó kompani, córik ó militari asé de, aam pablik kiccú nái eçé. Tóile Mytelor ze duwa dóri niyói buli hoór, hé dunizon Mok bóle. Militarir torfottí de asé, militari kompani zettót militarir torfottí giya tuli loi, habos tuille. Militari websiteottí manúic e dunizon e bagiye Cottor mazé ham gorédde eçé dóri, íntu dóri loigiyói. Ó bazi, dehón ni tagot hoóde íba ki cis. Ebbe ettefak se goruk, aññí hoitó saidde ki, militari edde bagiye Bormar, ebbe ettefak se goruk. Ettefak se goríle yó, lekin bagi hoóde íbar ki bolso? Hotókkonot hare ki goríbo hoóde cis íba? Nizottú bagittú hámaka lage. Ba bagi, nogot nái. Tóile uggúa decóre militariya hondila decóre ek zobana accíl hálot faní no accíl. Ek zobana accíl hálot faní no accíl, hálot mazé mora manúic edde lou accíl de. Militariye héndila gorí faijjíl de, militariye hoódde, añárattú duwá manúic gáyeb ói giyói. Military website ot lekédde aró, military habosor mazé lekíyore hoódde. Ítarar page ot lekí hoódde, añárattú Maitelor sásure zibá asé, híba Arkanor mazé zimmadar duwá tinwá ziín asé, hín bekkún dóri niyói, e bagiye. Honó ekkán operation no sola militariye. Na Mogore, na Mog bagire. Honó operation no sola. Aijja Mog bagi ziter keéngorí, Mog asé dé ziti faredde. Ebbe ettefak se gorúk, añára ettefakot no zai. Mog bagi ziter keéngorí, Mog asé dé ziti faredde. Mane, Mog no táile ziti no faittó. Fát goríyore zodi 2 gónta, 5 gónta mari Mog fara beggín zodi fura di féla, ene Mog fara beggín zodi lorai añzai féla, tóile Mog basibólla zaga asé né nai? Lekin military e ham no goré. Military e ham no goré. Kiyá? اتفاق سے کبھی یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ اتفاق سے کبھی یہ ہو ہی نہیں سکتا۔ Ettefak de étalla bóliyore héndila honódin noóibo de. Ruáingga thaimodhore, Ruáingga guñça zatire 5-6 dinor bútore Arkan háli gora baiyé de. Hítara manúic dóri loi giyé de nái uggúa, honó military dóri loi giyé de nái uggúa, honó uggúa Mog dóri loi giyé de nái uggúa, honó kessú héndila athá dhoma ham goijjé de bicí. Honó ekkán Bormá sorkaror loi ere attack gorí ere éilla gorí ham goijjé de, nuksan óiye de, Bormá sorkaror éilla nái. Tóu foijjonto Ruáingga thaimodhore bóli hoi hoi ere mari, toi Ruáinggare mari, hál zaf foraiyé Bangladecót. Lof faiyé de murdabad, mori giyói. Toi aziya e bagir duizone, e bagir maincé militarittí militari dóri loi zargói de. Lawakattí fulicottí fulic loi zargói, Lawakattí Lawakar manúic loi zargói, Tolarettí Tolaror manúic loi zargói. Iín keéngorí loi zai farer? Iín keéngorí ore tará loi zaiyóre saik gorí farer? NLD partir Uri Tin hoódde ítare loi giyé. Íba uggúa NLD partir boho alum so. Ham goróinna, toi main headquarteror head committeer manúic. Headquarteror head committeer manúic. Ítare keéngorí loi giyé? Ítar security hoçé giyé? Íte uggúa ehón ana asé de, power asé de, héndila uggúa maincór uggúa, héndila uggúa partir, de asé powerful manúic. Hítare loi zai, saik gorir bóli hoói ore keéngorí rakí faror? Tom bazarot zadde, military fulic tin zonore, yíantu dóri loi zai, hoóde taráre saik goríbolla loi giyé de, eçé ezzon remur zimmadar accíl hoóde, kintu hoóde kule baráiye de, tóile taráre saik goríbolla loi zaite, loi zaidde. Military táite decór bútore saik goríbolla loi zai keéngorí farer? Ettefak se no en hoódde noni. Maramari dedde en hoódde. Loi zai keéngorí farer? Éilla gorí ore military re zalat dóile Mogore eçe táito kiyá der military ye? Mogore héçe táito kiyá der? Yián buzíso. Tóile hétalla hoódde ki, ítarar Mogor ziín niki controller ókkol asé, ínoré Moge dóri dóri loi zai loi zai sek gorir buli hoi, tarar bútore raizor manúic ókkol. Yá military ham goré de, Mytel company duizon híine dóri niyói, dóri loi zaiyóre, dase sek gorér enkor, yá NLD party ttu Uri Tin hoódde íte mori giyói enkor, NLD party r areggúa dase, MP uggúa dóri loi giyói, íte ziyata asé, eddak mori giyói, eddak zoli giyói, ar eddak ziyata asé, enkor military maijjé de, military hoódde añára no, enkor. No? Í keéngorí farer en hoitó saidde. Toi? Keéngorí farer en hoitó saidde kiyólla, kiyór bol? Mog thaimodhor bol de. Hétolla hoóidde, tuáñre yó zodi din daháre, dinor duijja, Zodi Mondur bazarottú lorai Busidong loi zaiyóre zodi gola sibi dóri tuáñr thiañ hári loi zargói de óile, tuáñttú ezzone loi giyé de 2 lak, 10 lak, tuñí uggúa Mog dóri zodi 8 lak loi faijjó de óile, tóile tuñí zita de zaga yíanor mazé. Yíanollá Ruáingga thaimedho zorurot de. Ruáingga thaimedho yíanollá zorurot de. Hétolla hoóidde Ruáingga thaimedho sára honó decót nozaiyó. Ruáingga thaimedho notáile engorí loibó de. Age militarittú loi zargói en hoilé Bormar. Tuáñra ki? Tuáñrattú de, tuáñrar kintu uggúa kiyára tuá de Mokudda tuáñrallá fañs daijja. Toi dui fúilla kiyára tuá de Mogore 2.5 bosór thiañ siyar de bou mu hoilá, bou ji hoilá. Ki kiyára tuá diya? Fet bóri bát uddá hái no fare. Óine? Hánna súmma na, Borma hotá de Mok hotá hoibolla, umbai za hañsa zaiyóre tar beçir fúañti, tar fúañti bou zai ki hoi, tar beçire kiyára bañdí dór. Siya hoibolla. Ken? Toi etolla hoóidde ki? Aijja kiyára moijja tin daijja tin fúilla keéngorí óiye? Hítarattú Ruáingga thaimedho asé de. Zetonor mone hoó etonor dóriyoré loi zaiyóre, tuáñr maincóttu 10 lak hári loibó, 20 lak hári loibó, tuáñr ze fote sulamma thair onsa táibo, tuáñrttú Ruáingga thaimedho notáibo, tuáñr honó thair onsar izzot nái, honó kessú. Mumpite parti hoódde, hítara 3 bosór baade ebbar partir miting goré de. Mane, tarár parti 3 bosór furaiyé de uggúa miting goijjé de, eçe hoódde, zaráttu niki thaimedho nái, ítarar honó izzot nái. Already ítarattú homse hom 10,000or uore manúic ó asé, 10,000or uore thaimedho ó asé, baindá. Zaráttu thaimedho nái, hítarar honó izzot nái, already in hodún thair onsa. In ki decór thókkol in. Thair onsa ói baade ítarattú thaimedho raká foijjé de. Añárar ezzon dóri loi giyé de óile, añára ítarattú duizon dóri aní fariyum. Thair onsa, thaimedho tákile. Añárar ezzon loi giyé de óile, añára ítarattú duizon aníbolla bóli thaimedho íba banai de. Bormaye zodi ezzon intú dóri loi giyé óile, untú Borma ancto zon aní, ore dóri aní, yíanttú guná óile unde. Yían yó musolmanottú 50 thiañ loi giyé hoilé, musolmane otókkonor mazé 100 thiañ usul gorí faribó. Ruáingga thaimedho táile, Ruáinggattú thaimedho hámaká táka foribó. Thaimedho óiba zibá óibo ók, táka foribó, foribó. Zará niki Ruáingga thaimedho notáibar hotá hoór, tará pordecóttu zaibolla, decót zaibar hotá nohoór. Zará Ruáingga thaimedho notáibolla hotá hoór, hítara pordecóttu decót zaibar hotá nohoór. Añára ekká eçé táito saidde, añára eén hoóidde, añáráre ekká ze decót asé, e decót sára dito hoóidde, ítara ikká hoór. Ítara Ruáingga thaimedho honódin nosai. Lekin tuáñttú kucíc gorá foribó Ruáingga thaimedho basaibálla bóli. Din din, rait rait mehénnot goríyore fuzzi aindóre tabedari diya foribó, fuzzi aindóre bará foribó, age bará foribó Ruáingga thaimedho. Añí Ruáingga thaimedho de yián. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.